guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 10, ito na nga ho ang pagtatapos ng 2/3 ng entirety ng story. Dito lang yan sa Lovesick 2024. Kung maalala nga natin ng previous episode, nakita nga natin yung, alam mo yun, yung parang mga nalaman natin yung kanilang mga personal feelings, lalong-lalo na nga syempre kay No at saka kay Ern, na hindi sila compatible ng kanilang ng feelings, wala sila sa isang feelings, same as si Aim at saka si Lee. Doon nga rin yun sa pinaka natutunan nga natin at isa nga rin sa mga na discover nga natin no previous episode ay itong yung kay Aim, 'di ba, na siya renowned ng kanyang nanay na matapos nga yung nangyari nga na insidente. May mga naganap din na mga live contest na kung saan nga ho sa pagkakalam natin ay nanalo nga itong banda ni sino nga ba to? Oo, yung banda ni Foon. At isa nga rin sa pinaka nakita nga rin ho natin ay ang development sa character syempre ni Mawin. Dahil ito yung tungkol nga dun sa parang napapabarkada ng wala sa oras kasi muntik na siyang manigarilyo ng previous episode. At the same time, nakita nga rin natin na alam mo yun na parang muntik na siyang sumama sa maling barkada talaga. 'Di ba? Kaya yun nga yung isa sa mga naging dahilan din kung bakit nga ba minove ni Per palayo dun sa mga bad influence, 'di ba, na tinatawag nga natin. Although ganun talaga sa buhay ng isang high school, 'di ba, na parang more of their discovery era, 'di ba? Parang they had their own discoveries. By the way, Highway, marami pa tayong tututukan sa mga susunod na mga hakbang ng episode na ito. Lalong-lalo na nga dito kay Pete at saka kay Ern. At syempre matapos nga rin na naging pagsuntok matapos nga yung naging pagpanig ng student council kay Ngor dahil nga syempre tumapat sa CCTV para sa naganap nga na suntukan. Kaya marami pa tayong mga dapat tutukan sa pagtatapos ng 2/3 ng story na ito. By the way, Highway, sa mga nakatutok sa Patreon, you deserve all the best. Wow, talaga naman. Mapapanood niyo po ang full version dito sa Patreon. At sa mga nakatutok naman dito sa Nathaniel's Video YouTube channel, mapapanood niyo naman po syempre ang tinatawag natin na cut version. Kaya guys, panoorin via VIP at sisimulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. At katulad ng sabi ko nga kanina, panoorin via VIP sa iQIYI Let's Play. เรื่องเอมกูว่ากูพร้อมแล้วอย่าปล่อยมือกูนะกูไม่ปล่อยมึงหรอกจริงๆตอนนี้คุณชอบคนอื่นอยู่โน่เหรอถ้าเป็นโน่เราก็เข้าใจได้นะก็โน่น่ารักอะกูเลิกกับเอมแล้วนะขอเวลากูได้ไหมเลิกกับแฟนก็ต้องใช้เวลาปะรอกูนะ Yun din yung isa sa mga napag-aralan nga rin natin ng previous episode, all about the breakups. Diba? So, Yurino naman na yun. Yurino, oo. โน่ได้ข่าวว่าชมรมโน่จะมาเล่นที่ Open House โรงเรียนยูเหรอข่าวจากไหนอะเอาออกมาธนาไม่รู้ยังไม่รู้เลยดีแล้วไม่ต้องมาหรอกอ้าวทำไมโน่ไม่ต้องมานะเข้าใจไหม Talagang hindi yan pupunta. Sinabi niya eh. Ganun ba talaga yun? โอเค Oo. เดี๋ยวยูไปสั่งน้ำก่อนโอเคค่ะ
At saka masipag naman yan pag sinabing hindi siya pupunta, hindi yan talaga pupunta. Ano meron? Oh, it's Jid. I heard. เงินจังมากัน2 คนเหรอ มากันแค่2 คนเราก็ตั้งใจว่าจะมาแค่นี้ Ooh. เธอใช่คนที่เคยมาเล่นคอนเสิร์ตโรงเรียนเราปะตอนปีที่แล้วอะ It was Jid on the block. ใช่ เฮ้ยเราชื่อจิตนะ เราอยู่ชมรมดนตรีเหมือนกัน ตอนนั้นเธอเท่มากเลยอะ So, เรามาแลกไลน์กันปะเผื่อปรึกษาเรื่องดนตรีกัน ได้แป๊บนะ sure ka? Bibigay mo? ไปกันโน่ โอเค Ay, buti na lang. โน่พี่ขออะไรอย่างได้ปะห้ามยุ่งกับจิ๊ดเด็ดขาด Oh, ตอบมาสิว่าโอเคตอบ โอเค เย่ป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกินเค้กอีกเอาแบบที่มีแบบร้านนี้เลย แต่ว่าไม่ใช่ร้านนี้อ่ะไปเลย bakit? Wait lang, alam mo dyan ako nagtataka kasi sinabi sa akin ni Von, although Jid is, alam mo yun, yung wait lang, buklatin ko lang yung chat namin ni Von kasi si Von ang aking source dito eh. Si Von, ang sabi niya dito, na parang daw to eh, parang si Jid yung, long chat kasi. Grabe, si Jid yung annoying character. So baka ito nga yung baka nga based on the gestures of Fury, mukhang tama nga, So by the way, Highway, tuloy tayo sa kwento. Baka may nalalaman siya sa personal story ng isa, hindi natin alam. Alam nyo, one of the biggest questions, lalo na dito sa mga nakatutok sa atin sa YouTube at Patreon, ano ba talaga ang pakay talaga ni Jid dito sa kwentong ito na maaring magbigay sa atin ng sakit ng ulo, na maaring magbigay sa atin ng mga bagay-bagay na hindi natin na maaring magdala ng large conflict or major conflicts sa series na ito. Yan yung ating aabangan. At higit sa lahat, isa rin sa mga sinasabi sa akin ni Von was Jid was a social climber based on the story or maybe based on 2014. Kasi isa lang naman ang niya, di ba? So yun yung isa sa mga dapat nga nating abangan all throughout the entirety. Tandaan po ha, entirety po ito. So hindi lang sa episode na ito natin makikita marahil si Jid. Marahil until the finale episode, makikita natin dito si Jid. 'Di ba? At ano ba talaga yung masamang tingin niya? At bakit siya iniiwas-iwasan? 'Di ba? Maraming rason na syempre dito natin makikita sa buong 2024 version na ito. So let's go. It's all about fun, no? Oh, si Fun? Oh my gosh! Sabi na eh. Si Fun eh. Ay, Fun. Kung mga
วาร์ปมามั้ง Ah! Teleported! Ang lupit mo naman mag-teleport. กินอะไรยัง กินแล้ว มาม่าทำหมูกรอบนะ ไม่กินหรอ Wow! Tamo natakam? Natakam siya eh. So, sabihin ng gutom na gutom pa siya niyan. อร่อยนะ Oo. คุณต้องเคยกิน กินข้าวบ้างบัว ก็มาม่าโน่ชวน แถมยังบอกให้มากินบ่อยๆด้วย นี่มึงจีบแฟนป้ากูเลยเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ ก็ว่าจะจีบลูกเขาก็เลยต้องเข้าทางมาม่าไว้ก่อน Mm. มึงกินเยอะๆเลยปากจะไม่ว่าง แล้วโน่กินอะไรอ่ะ วะงั้นเอาขึ้นมา Up. Ayaw kang pakainin. Ang bad. Lorky. มึงยังไม่กลับอีกเหรอ Wala, dyan, วันนี้ dyan มีญาติ tutulog. มานอนบ้านไม่ก็เอาจะอยู่กับญาติ Mm. ขอนอนด้วยดิ ทำไมเหงาเหรอเงินแป้งอะเลย ก็ถูกครึ่งหนึ่ง แค่ครึ่งหนึ่งอ่ะ Alam mo, Yeah, yung you pa-cute-cute know. mong yan, ha? Teka. Yung mga pa-cute na pa, yung pa-cute-cute na ganyan. มันเลี้ยงตัวแปลก โอ้ย แล้ววันนี้โน่ไปไหนมา ก็จะกินข้าวกับยูริไปดูหนัง แล้วก็เดินเล่น แล้วก็กินขนมทำไมอะ Mhm. ห่วงได้ปะ Oh. Oh. Ano? Magseselos ที่ nga โน่บ ba อกว่าจะ siya? รออะยังรออยู่ปะ แต่ถึงโน่ไม่รออ่ะ เราก็ไม่สนใจแล้วนะ เราจะจีบโน่เอง Sabay kinilig si Nate. Oo. ไม่ได้ขออนุญาตนะ Wow. แจ้งให้ทราบ Hindi mo alam kung kinikilig o natatae. Sorry. แล้วปิดไฟให้ด้วยทำไมเอ้า Gulat yarn. ห้ามเกินเขตนอนแค่นี้พอ Ano kinikilig yan? Kinikilig yan. Tamo, anak na to ko, kinikilig nga. Oo. Para ka naiihing ewan, no? Mababanyo ka ba o ano? Mababanyo sa kilig. ถ้าเป็นแฟนนะ หอมแก้มไปแล้ว
May kamay pa eh. May kamay pa, be. อันนี้ติดไว้ก่อนวันนี้ล่ะ Ganyan ka ba matulog, no? Maligo ka na. Full, ha? Masyado mong pinapakilig sino. Bumukad mo maihiyan sa kama. Pagkaayusin na naman si Ima tsaka si Am. La meltdown.อืม ตรงเนี้ยของโน่ กูจะเอาอันไม่ไหม มันไม่ดี Ihi กูไม่ได้ ka. ชอบของดีกูชอบของไม่มีประโยชน์ แต่กูมีประโยชน์นะ -80 ไอ้โน่-90 Wala. Bakit may minus 80, may minus 90? Minus 100. ทำอะไรโอ้ยเฮ้ย Hmm. มึงมาพร้อมน้องมิกเหรอ ฉันแล้วมึงมาพร้อมไม่ปุ่นเหรอ แต่มึงก็กรี๊ดโอ้กรี๊ด Si Oma tsaka si Nick. Palibasa nag-holding hands na kasi sila nung previous episode. Itatry din. Mag-abrisyete. Uy! Ang bad! เฮียไอ้เฮียกู62ว่ะโอ้เฮียเฉลี่ยห้องเรา 61.75 Grabe. อายุเราไม่ขัดห้องน้ำไหมเนี่ยโอ้มึงใจเย็นดิแค่มิดเทอมเองเดี๋ยวกูดูให้ว่าไฟนอลต้องเพิ่มตรงไหนกูว่าไม่ต้องหรอกไงก็ไม่ดีขึ้นอยู่แล้วเปล่า No? Grabe ka naman. ก็ลองกันเปล่าวะถ้าพวกเราไม่ทำอ่ะไอ้เก่งมันต้องไปขัดส้วมด้วยนะเว้ย มันก็ไม่ใช่เก่งคนเดียววะมึงก็ต้องขัดกันหมดอ่ะ เอ้าถึงพูดงี้วะ Wrong attitude yan, friend. มึงไม่ได้ตกตัวเองบ้างเหรอวะทุกคนต้องมาทำเพื่อมึงอ่ะ ไอ้ปาล์มใจเย็นดิใจเย็นดิกูไม่ได้แคร์เรื่องขัดส้วมหรอกที่นั่งมึงขึ้นมา6กันแล้วกูอยากให้พวกมึงได้คะแนนดีกันบ้างแต่กูยุ่งมากไปกูก็ขอโทษด้วยเก่งกูเหี้ยอะไรมึงทำอะไรของมึงวะ Sayang kasi yung ine-effort niya. Tapos you don't have any proper development. So that will make you more of a useless person, 'di ba? Like you don't use that kind of an opportunity to make yourself developed enough. 'Di ba? Wrong attitude yun, Palm, ha? Kahit mag-umiyak ka dyan, kahit ikay mag-umiyak buong gabi, at kahit ikay mag-umiyak habang nag-clean ng toilet, kasalanan mo pa rin yan. 'Di ba? Tandaan nyo to, guys, ha? Even though it is hard to memorize, even though it is not so easy to study, you always have to step little by little until you remember everything. Ganun lang yun, ha. You have to step little by little. Pag kunwari, alam mo na itong isang lecture or isang lesson, pag hindi mo pa maintindihan, always try to develop it by your own. Or if not, or if you have to be dependent on someone, you should ask him or her. 'Di ba? There's nothing wrong on asking. Walang mali sa pagtatanong. Kasi nga 'di ba, pwede bang 'di ba sinasabi nga dun sa isang commercial ad, 'di ba, na wag mahihiyang magtanong eh. 'Di ba? And that makes you more of a curious person.
a curious person that will learn. Right? Ganun lang yun. It's nothing less as a person kung parang hindi ulitin ko sa Tagalog to ha. Hindi naman kabawasan sa isang tao ang pagtatanong, 'di ba? In fact, that will make you a developing person too. 'Di ba? Not just on your own, but on your brain. 'Di ba? Ganun lang yun. Yun ang maling attitude na pinakita sa atin ni Pam for this episode, and I hope that within this episode and I hope that within the next few episodes or within the last 5 episodes we will see his development. Na hindi sila maglilinis ng banyo. 'Di ba? Tuloy tayo. ไอ้เปอร์อะแขนมันเจ็บอะพี่กลับไปก่อนละ แล้วมันเป็นอะไรมากวะ แผลเล็กเท่านี้อ้อในวินเท่านี้แต่เอาจริงช่วงนี้ชมรมเราก็ไม่มีอะไรปะว่าจะกลับแล้วเนี่ย Yes. Ang inosente na naman pumasok ni Nick. ทำไรอะมิก Ni Nick pala. Nick ako ng Nick. ยังไม่มืดเลยต้องให้มันไปส่งด้วยเหรอ เปล่าครับ ผมจะไปส่งพี่โอมเอง ฮะ ทุกคนครับ ผมกำลังจีบพี่โอมอยู่นะ Oh, man! ผมจีบพี่โอมอยู่จริงๆนะครับ เอาใจช่วยผมด้วยนะ กลับบ้าน สวัสดีครับ กลับบ้านแต่เฮียโอ้ทำดีกูได้ไงวะ Umamin ang loko. Meanwhile, แล้วเธอมีเบอร์เราได้ไง ก็คอนแทคเมื่อปีที่แล้วไง oh my gosh, she Jid. แล้วเธอมีอะไรบ้าง ชมรมเราอ่ะ อยากได้หนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็ได้ข่าวว่าไฟเดย์เนี่ยเราขอยืมเล่มหนึ่งได้ปะ ได้ดิอ่ะใช่2 เล่มนี้ปะ เอ้ยใช่ขอบคุณนะโน่ จริงๆวันหลังเธอให้ยูมาเอาก็ได้นะ เธอจะได้ไม่ต้องมาเอาเองอ่ะ ไม่เป็นไร เราไม่อยากรบกวนคนอื่นอ่ะ อืม ได้ข่าวว่าไฟเดย์มีเครื่องดนตรีเยอะจี๊ดอยากดูจัง แล้วโรงเรียนเธอไม่มีเหรอ โอ้โหโรงเรียนเราเครื่องดนตรีก็น้อย เก่าก็เก่า สู้ไฟเดย์ไม่ได้หรอก งั้น So วันหลัง what do you mean? เธอทำเรื่องมาโรงเรียนเราก็ได้นะ แต่ว่าจี๊ดอยากให้โน่มาเล่นที่โรงเรียนจี๊ดอีกอ่ะเผื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆไง ใช่ดิ จริงนะ ไม่ได้มีโอกาสนะ ถ้ามีโอกาสต้องไปนะ ไปดิ พูดแล้วนะ ไป โนกลับยังอ้าว งั้นเธอมีอะไรอีกปะ ไม่มีแล้ว แต่ว่าโน่ช่วย ไป กูเรียกรถแล้วกลับกัน งั้นเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย Naunahan ka, Jid. บ๊ายบาย ไอ้ปังไอ้เก่งมันยังไม่ดีกันอีกเหรอ จะดีเฮียอะไรล่ะไอ้ โอ้ ปัง no ไม่ยังไม่ไปขอโทษไอ้เก่งมันเลย เฮ้ย แตกวะเนี่ย เฮ้ย แตกวะเนี่ย
ตั้งกา Hindi niya pinapansin. Oh อยู่ no. ไปที่ไง เฮ้ยด่าไหวอ่ะ ไม่ไหวเนี่ย แต่เป้า ยังไงก็ตัวมันก็โดนใช่ป่ะติดรูป Hindi ka niyan papansinin. Mainit pang ulo niyan, uy. เรื่องยากละวางกันวะ Alam mo, totoo ang kasabihan na kapag ang taong mabait, may kulo sa loob. Di ba? Oh. Naranasan din ng iba yan sa akin. Mabait akong tao, pero may kulo sa loob. O, bakit hindi? Di ba? So may ganong klaseng tao din talaga na katulad ni Keng na mabait, very approachable, pero may kulo sa loob. Yun ang hindi pwedeng mawala talaga. Kala nyo ba? Gusto nila yon? Di ba? Yung tinatrato sila ng hindi maganda, di ba? Ay! Tuloy tayo. เชี่ยเหรอวะมึงนี่ทุกรอบเลย Ano yun? ทางคอนแวนทำเรื่องขออนุญาตให้วงเราอ่ะไปเล่นงานโอเพนเฮาส์ให้เขาอ่ะพวกมึงว่าไง อุ้ยเล่นเป็นปีที่แล้วเหรอ มัน ไป มึงจะสอบแล้วนะเว้ยมึงจะไปเหรอ ไปวะ รีบไปปีเนี้ยต้องได้แฟนกูก่อนพี่ Ayun. มึงไปทำอะไรแน่วะ เร็วๆดีแน่ไม่แน่เดี๋ยวอยากถึงกองที่สุดปีนี้แหละ Perform ha, walang lande. นายโน่มาแล้วครับหาตลอดอะไรไปล่ะไปจะไปไหนกันอ่ะไปคอนแวนต์ครับไปทำอะไรไปเล่นดนตรีครับ ถูกต้อง แล้วขอใครยัง ขอแล้ววันก่อน Ayun. มันสามปี ถูกต้องครับเดี๋ยวกูไปด้วยมึงจะไปทำไมยังไงมันก็ต้องมีคนจากสภาไปปะไปดูแลความเรียบร้อยไงเผื่อมีนักเรียนไม่ยอมกลับโรงเรียนพวกกูไปก็ต้องกลับหลังเลิกเรียนอยู่แล้ว กูต้องไปดูแลความเรียบร้อยเด้อเผื่อมีคนตีกัน ตีกับผู้หญิง ให้มันไปเถอะไปอย่างนั้น โอ้พูดแค่เนี้ย จบ ไปมันจะช้าแล้วไปเว้ยไปเว้ย O mga repa pips! แล้วกูนั่งไหนอ่ะ Talaga sa Lapu-Upo. Hoy! At least may taga-student council. บ๊ายบายแล้ว Bye-bye! Napaka clever. Wow! So, ito yung Friday Music Club Band, tama ba? Oo. Sa Open House Convent School na parang naging tulay si Jid. Oo. Ah, กินข้าวกัน Di ba magpe-prepare yung banda? Bakit mo pa kakainan ka agad? Di ba? งั้นจะช่วยเพื่อนเราเช็คเครื่องดนตรีหน่อยดิ ก็ได้ Huwag ka masyadong excited kasi. ส่วนมึงซื้อข้าวให้กูแดกหน่อยดิ Mm.
Habang sino manghang-mangha dun sa estruktura sa loob. Hmm. อ้าวคุณ Oh, si Aeon. Parang nagbago ang hairstyle ni Aeon. Oh, paalala lang ha, nag-break up tong dalawang to. Oo. โน่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นบอกยูเลย มาสักพักแล้ว สักพักแล้วเหรอ อืม แล้วหิวไหมกินอะไรมาหรือยังหิวใช่ไหมยูมีอะไรมานำเสนอ นี่ยูทำเองเลยนะทาโกยากิไหมจ๊ะอร่อยนะ Ayun. มีไส้แซลมอนไส้ชีส ถ้าเจอยูริก็มีนะ โอ๊ะ Ayun กิน lang. ไหมจริงๆพูดจริงๆเลยรับประกัน ยูรินั่งหน้าดำทำให้เลยนะเนี่ย Hoy, craving ko yung takoyaki ha. เต็มเป็นไงบ้าง ก็เรื่อยๆอ่ะคุณมากับโน่เหรอคบกันยัง ยังไม่ได้คบอะดิ ก็ Pero ไม่อยาก talagang, ให้มันไว wait lang. Pero talagang hindi nila alam na ang real threat was not on this, alam mo yon, hindi nila alam na yung real threat ay hindi kay Aim, hindi kay Yuri. Hindi. Na kay Jid. 'Di ba? Na si Jid ay sabihin na natin na si Jid ay patay na patay. Oo, kasi ganun yung nakikinita ko kanina para siyang patay na ewan eh. Hindi, pero mas ano talaga, mas ang nakikita talaga nating patay yung parang paihi na talaga tong si si No Kaifun. Oo, kanina dun sa bahay ni No. Tuloy tayo sa kwentuhan natin. Go. มันไวไป เดี๋ยวมันดูไม่ดีอ่ะ โห เราเลิกกันมาเป็นเดือนแล้วนะ บางอย่างอ่ะ ถ้าปล่อยไว้นาน เขาก็ไม่รอหรอก Ang ganda ng line. Yung Ang ganda idea. ng line. โห เราเลิกกันมาเป็นเดือนแล้วนะ บางอย่างอ่ะ ถ้าปล่อยไว้นาน เขาก็ไม่รอหรอก Ang ganda ng line, promise. ก็ว่าจะครบเร็วๆนี้แหละ Hmm. แล้วกับลีเป็นไงบ้างอ่ะ ก็ไม่เป็นไงหรอก อย่างที่เราบอกอ่ะ ปล่อยไว้นาน เขาก็ไม่รอแล้ว แล้วแม่ล่ะ ก็คนต่ออีกปีนึง แล้วว่าเราจะไปเรียนต่อเมืองนอกอะ For more 1 year. Oo, for 1 more year. ถ้าเกิดว่ามีอะไรคุยกับปุณได้ตลอดเลยนะ ขอบคุณนะคุณ ให้ Kasi pinapakain na si Aim ng takoyaki eh. Oo. สวัสดีค่ะ พี่พายอาค่ะศิษย์เก่าโฮลี่คอนแวนต์รุ่น 57 ค่ะ 2357. Oo. ค่ะพี่พิโรสค่ะศิษย์เก่าโฮลี่คอนแวนต์รุ่น 57 เหมือนกันค่ะ Si Firos at saka si... Correct me. โอ้โหคนเยอะมากวันนี้รู้เลยว่า Si Fai at saka si Firos. ที่เฮาของเราแน่นอน แล้วปีนี้จะมีคอนเสิร์ตแบบรุ่นเราไหมล่ะบอกเลยว่า Apply. Sorry, that's Apply. รับรองว่าต้องสนุกแน่ๆเพราะว่าวงจาก Friday College จะมาเล่นเหมือนของรุ่นเราเลยโอเคงั้นขอเชิญพบกับ Friday Band 2024 เลยค่ะ สวัสดีครับสาวๆโฮลี่ ผมน็อตครับร้องนำครับ สวัสดีครับอาร์ตครับกีตาร์ครับสวัสดีครับเปาภูครับกีตาร์ครับสวัสดีครับฟินนี่ครับมือกลองครับสวัสดีครับ
เงินเบสครับสวัสดีครับภูมิมือคีย์บอร์ดสวัสดีครับผมเงาะเขย่าไข่ครับนี่ครับเล่นทำเพลงครับหวังว่าทุกคนจะเอนจอยกับวงของเรานะครับAlo, alo. Ang magkatabi, oy, magka-holding hands ah. Ang magkatabi si Aim at saka si Yuri. Oo. ทุกคนเหนื่อยกันยังครับถ้ายังไม่เหนื่อยเนี่ยงั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับประธานชมรมเราหน่อยได้ไหมครับกูเหรอขอแบบคนลูกครับ Wala, kakanta ka daw. Yun tayo. There was Lee on the third. สวัสดีครับทุกคนที่นี่เคยมีความรักกัน ส บ้าง วัส ไห ดี ม ค ค รั รับ บ Huy. Patay na patay ah. แล้วทุกคนสมหวังกันบ้างไหมแต่ถ้าวันนี้ทุกคนยังไม่สมหวังอ่ะก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าความรักมีจริงอยู่ที่มันจะเกิดขึ้นช้าเลยครับ รักนั้นคือดวงตะวันในยามเช้าถึงแม้ตอนนี้จะมืดอยู่ยังไงก็ อ่า รู้ ฮะ ว่าวันพรุ่งนี้จะพบมันที่ตรงนั้นหรือรักเป็นเพียงแค่ลมที่ผ่านไปผ่านมาทำเหมือนให้หัวใจอบอุ่นอ่อนไหวเพียงชั่วคราวแล้วก็เลยไปเอ๊ะเอ๊ะ Parang the song of moving on pala yun. มึงเคยคิดปะถ้าวันนั้นงบชมรมกูไม่ถูกตัดอะมึงกับกูจะเป็นยังไงวะ เธอรู้ไหมว่ามีฉันเฝ้ารออยู่ ไม่อยากคิดเลยอะ Oo nga naman. ตอนนี้มันดีที่สุดแล้ว อยากรู้ว่าเธอรอที่จะพบกันอยากรู้เธอรอที่จะพบฉันต้องนับเวลาทุกวินาทีอย่างฉันไหมเก็บรักเพื่อรอจะพบเธอมาเนิ่นนานที่คุณมาคุณมาพายจนล้มใจอย่าปล่อยให้ฉัน ถ้ามองขนาดนี้เนี่ยมองด้วยกันเลยนะครับ Ayun. Pinag-ship in front of many people ah. เดินค้นหาคำตอบด้วยกันไหมไหนนะ Oo. So yun na nga ho, naririnig nyo nga ho ang kanilang kantahan ngayon. Maybe on our background. ขอบคุณมากเลยนะวันนี้สนุกมากเลย ยินดีครับขอบคุณเหมือนกันนะ ที่ชวนเรามา ไอ้เปากูถามจริง วันนี้มึงได้ไอจีสาวไปกี่คนละแบงมาก Sige. Sige. ขอเที่ยว Ilan? เลยให้ทุกคนด้วยนะ เป็นพวงกุญแจที่ว่าเราทำกันเอง โอ้ย เฮ้ยกูขอเฮ้ยอย่าทำมือเฮ้ยอย่าทำ May tinulak. จีนให้ตัวนี้ นี่กูจับมาให้มึงแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไร I-pick mo na rin yung isa pa. Well, that felt so awkward on Jeed's side as what we've seen. Parang ang weird, no? เธอ ให้ยูริเข้ามาได้ไหม ไม่ได้หรอกโม่นี่ห้องชมรมดนตรี ห้ามคนนอกเข้า งั้นเรากลับกันเลยไหมนี่ก็เย็นละ ได้ง่วงละ เราโน่ไม่อยู่กินอะไรต่อก่อนเหรอ โนไม่ว่างหรอกครับ
Kasi ililibre มัน niya. ก็คิวเต็มแล้ว Uy! Ayun. ไม่ใช่เรื่องของเด็ก เรื่องของผมอ่ะเพียงยุ่งได้เลย Aray ko, Bebs! เก็บของกับโรงเรียน ไป คืออะไรวะ กลับก่อนเดี๋ยวกูบอก อะไรของมึงเนี่ย ไปไปก่อน ไป Pag gwardyado na, hindi na kailangan talagang, alam mo na. Kasi nga gwardyado na, bobo ka ba? You know what I mean? O diba? Ang dami paparazzi. Paparazzi daw no? นั่ง เฮ้ยโน่เดี๋ยวเราไปส่งเอง โน่มานี่ เพื่อนเรา เดี๋ยวเราดูแลเอง แต่นี่เป็นแขกของเรา เราดูแลเองได้ งานจบแล้ว เลิกอิงเนี่ยเราอยาก ยูริ โน่มาเร็ว โอ้ Fun, nasaan ka, Fun? Nasaan ka, Fun? Na-holding hands niya. Atay. ไปกับกู เดี๋ยวผมดูแลโน่เอง Bitaw eh. Bitaw. Oo. พวกแกนั่นแหละ Ayan. Nagalit na. ฮัลโหลโน่อยู่ไหนกันน่ะเสียงดังมาก อยู่ร้านหมูกระทะ อยู่ถึงบ้านยัง ถึงแล้วจ้า นี่ยูกำลังจะกินข้าว ล้างจาน ทำกันบ้าน ตักไฟแมว แล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำละ โอเค กิจกรรมเยอะนะ งั้นแค่นี้นะ เดียววันนี้ได้คุยกับโน่นิดเดียวเองโน่อุตส่าห์มาหาถึงโรงเรียนทั้งทีอะ ก็ยูมัวแต่ขายทาโกยากิปะ ไม่ได้อยากขายเลยจ้า อยากไปหาโน่เดี๋ยวจิตมันกันซีน่ะ โน่ม ปุ้น เอ้ายูริสวัสดีครับ กินอะไรยัง ยังแต่เดี๋ยวทำธุระเสร็จเราจะไปหาอะไรกินแหละ แล้วนี่จะไปไหนกันต่อหรือเปล่า ขอดูแลโน่ด้วยนะ ดูแลอยู่แล้ว ไอ้มิ้ Ayan, ano? เป็นไรปะเนี่ยไม่นานจัง แป๊บนึงพี่ผมปวดท้องอ่ะ Patay. ไม่ไหว Ang dami kasi kinain itong si Mick eh. Ayan. อะไรท้องเสียเหรอ ท้องเสียพี่ เป็นไง คนจะฟิ้งให้ก็ไม่ยอม ฟิ้งเองก็ไม่สุก ก็ผมอยากปิ้งให้พี่อมกินอ่ะ ดีนะกูไม่ท้องเสียไปด้วยอ่ะ มึงระวังหูนะ Ang แต่ถ้า bag! พี่อมป่วยอ่ะ บอกผมเลยนะ ผมซื้อยาไปให้ อย่างมึงเนี่ยนะจะดูแลกู Tsaka bawal ba? เอาเป็นว่าจนกว่ามึงจะโตอ่ะ ก็อยู่ให้กูดูแลไปก่อนแล้วกัน ฮะ Huwag kang bingi. แสดงว่าพี่อมยอมเป็นแฟนผมนี่ เฮ้ยมิก ใช่เปล่า ได้ยินยังไงก็อย่างนั้นแหละ ถ้าถามอีกกูไม่เป็นแล้วนะ Hmm.
Nakailang pukpok na ako sa mic na to eh. Yom. Oh, Ayun na naman. Oh no. Oh no. เฮ้ยนัดครับฝากเอาคุณเตียงมึงด้วย โหไม่เป็นไรพี่สบายมากคราวหน้ามากินอีกได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องเอาพี่โอมมาก็ได้ Parang lasing si Om. Lasing nga si Om. สวัสดีครับพี่บาอะไรกับดีๆได้ป่ะเจอกัน Oh, Perwin naman, Perwin. แล้ว Perwin not. ไม่กลับหรอเดี๋ยวกลับแล้วได้กลับดีๆนะยังเจ็บอยู่ไหมเนี่ยไม่ค่อยเจ็บอะใกล้หายละจริงเหรอโอ้ยเอ้าไหนบอกหายแล้วไง Masakit pa nga. Ano ka ba? Kalaki mo ba gagaling overnight? Ayan, pwede pa กู yan. หยอกเล่นเว้ยกูแค่ อ่ะ อยากให้มึงเป็นห่วงกูอะ Anak ng toka, just kidding lang pala. Palurking. เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเจ็บจริงละ มาวิน Uh-oh. Uh-oh. Yung kapatid niya. Solup สรุปว่าไงอะเรื่องแกกับน้องชายฉันอะ Nako. คบกันแล้วครับเปิ้ลว่าเปิ้ลจะดูแลวินเอง ฉันก็พอจะรู้แล้วแหละว่ามันต้องเป็นแบบเนี้ยแกอย่าให้ใครรู้เชียวนะโดยเฉพาะพ่อฉันอะเมียนตายแน่ ได้ครับ ผมจะดูแลวินให้ดีที่สุด Kasi yung tatay nga pala nito siguro mahigpit talaga, no? Na hindi pwedeng paalalahanan all about this kind of with this matter. I mean, ano? ดี๋ยวกูเก็บของกันนะมามือลืมไปแล้วมั้งว่ามีลูกชายอ่ะเราบ้านนอกรับลูกชายเพิ่มเวลา Oh. Mukhang may bago ka ng kapatid. Siya dun papunta eh. Yes, ano meron? คุณวันนี้มึงได้เจอเอ๋ไหมก็เจอนะ เขาก็ดูปกติดี ก็ดูสบายดี ท
ทำไมอ่ะหึงเหรอหึงอะไรไม่หึง At saka bakit siya Hึงใช่เป magseselos, I ล่า guess. Diba? หึงไง Well, oo, pwede naman siya talaga magselos kasi nasa mukha naman yun nung nangyari yun. เฮ้ยก็จะเก็บของ มันไม่มีอะไรจริงๆ กูกับเขาเป็นเพื่อนกัน Mhm. แต่มึงอ่ะ บอกก่อนว่าหึงมึงก็บ้าแหละ บ้าเลย กูยังหึงมึงเลย วันนี้เจ๋งนักดิ มีแต่คนเข้ามายุ่งอ่ะ Even si Jid, di ba? Napatay na patay sa'yo pagdating dito sa mga nangyaring ito, di ba? เฮ้ยนี่เก็บของเลย Ooh. โล Hmm? ไหนๆมึงก็ชอบกู กูก็ชอบมึง งั้น เราลองมาคบกันไหม Ooh. เฮ้ย That's กูชอบมึง interesting ตอนไหน part. มั่วละ อะไร แต่เงียบนานดิ เขินเป็นเหมือนกันด้วย ตกลงเอาไง เราสองคนอะแน่ก็ได้อะไร ซีเรียสนะเว้ย ก็มึงพูดอะไรอะคบกันนะ Hmm? แบบแฟนนะ เราเป็นแฟนโน่โน่เป็นแฟนเรา ไอ้ป้นรำคาญแล้ว Paulit-ulit nga kasi. Hindi kasi syempre, alam mo, yung mga ganyang klase ng mga taon paulit-ulit, assurance lang talaga yung gusto nila marinig din talaga. That, yung parang assurance officially. Kasi diba, kung yung narinig natin kanina kay, yun sa convo nila kanina, no? Sinabi nga ni, ano nga ba yung convo nga kanina nun? Yung kay, ayun, oo, parang yung sinabi nga niya, diba na, tama. Oo, tama, 'di ba? It will be official soon. Pero ito kasi, 'di ba, they were trying this situation, 'di ba, na sila, 'di ba? Oh, so kaya dito magkakaalaman if they will be the way they were, 'di ba? So, yun yung mahalaga dito sa kwentong ito. So, tuloy tayo. Ito na. ที่ห้องสภา มึงพูดอะไรไว้ โน่เป็นแฟนผมดิ กูชอบมึง กูก็ชอบมึง Episode 8, Episode 9, Episode 10. Oh. เฮ้ย มึงเป็นไร Naiiyak.
ร้องไห้เหรอ Naiyak din tuloy ako. Ano ba yan? Nagpapayak ka ba? Wala naman naghihiwa ng sibuyas sa Nesting, di ba? Wala, naiyak na rin tuloy. Sino? Tatlo na.เมื่อเช้าขอบใจนะ ไม่เป็นไร ที่หลังก็มาเช้าๆ จะได้ไม่โดนทำโทษ มึงไงปุ้นเธอยังไง ช่วงนี้พวกมึงสนิทกันมากไหมปะสรุปพวกมึงอะเป็นไรกัน แบบโน่ เพื่อน ไหน ขอโทษนะ กูไม่ได้อาย แต่แค่ไม่ชินอ่ะมึงเก็ตว่า จริงๆก็ไม่เป็นไรหรอก อยู่แบบนี้มันก็มีความสุขดี เธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคือ Grabe, no? Namumukadkad ang napakamakulay. Diba? Oh, wow. Grabe tong episode na to, ha? Ito yung mga signs, diba, na pinapakita sa atin that they went through. Diba? Ipinakita sa atin yung story track talaga nitong Skyphone at saka kay No. Diba? It went through the flashbacks eh. Alam nyo, maganda yung pinakitang flashback from the time that they went started. Diba? Until now. And for Fun, it is really worth the wait for him. Based on his emotions, same as No. Diba? Based on their feelings to each other. Alam mo, grabe, no? Grabe lang yung kanilang storya that made the entire story warmer. Diba? So, grabe. So, dito na tayo sa ating NS Recount! Wow. Alam nyo, I was literally amazed on what happened within this episode. Alam nyo yun? Parang the world is so happy. Diba? The world is literally happy on what was just happened. Alam mo yun, the world was so happy on what was just happened. And Mick were boyfriends at the moment, as same as Win and Per. They liked each other, diba? So when we saw all about the flashbacks, laging ganun eh, diba? Binibigyan tayo ng mga panunumbalik, diba? Dun sa mga nangyari sa nakaraan, pinabalik tayo sa kung paano sila nagsimula. Diba? So ito yung literal na kung paano nga ba sila nagsimula. It doesn't mean na kung paano sila nagsimula, ganun din naman sila, na ganun na kaagad sila. Hindi ganun, ha. Pinaramdam sa atin all throughout the long run yung ganung klase ng istorya, diba, na ipinaranas nila sa atin lahat. Yung the way that they like each other,
the way that they knew something about kay AIM. Alam niyo, sinasabi ko nga episode 8, episode 9, episode 10, nagdire-diretso lahat eh. 'Di ba? And this was their greatest moments that we've seen. And alam mo yun, parang pinapakita sa atin dito sa 2024 version na saksi tayong lahat sa makasaysayang pag-iibigan talaga nila at sa makasaysayang pagiging official nila na mag-boyfriend. Pinaranas sa atin that love is really worth the wait. Love is really worth the wait to the certain extent na kahit may mga taong umaligid sa atin, iba pa rin yung tinitibok ng puso natin. Iba pa rin yung laman ng puso natin at iba pa rin yung pangalan na nasa puso natin. 'Di ba? Yung nag-iyakan sila, parang akala mo parang kinasal na no? But o parang pa-engagement moment na yung kanilang datingan, 'di ba? Pero yeah, that's this is what they've shown us. Ito yung pinakita nila sa atin na nasulit bawat hakbang, sinusulit ng bawat couple yung bawat hakbang nila sa buhay. At sinusulit nila yung, kasi 'di ba, they started from getting to know din. 'Di ba? Before they went through the boyfriends. And within the next and the last 5 episodes of this entire series, this also will test all about Jid. 'Di ba? Ite-test dito all about si Jid kasi si Jid yung nakita natin na pwedeng maging panggulo sa storya. 'Di ba? And katulad ng mga sinasabi sa akin ni Von, 'di ba? So shoutout kay Von Sawyer, good evening. And kung nanonood ka man dito, shoutout sa iyo. So may sinabi na sa akin si Von all about his own, maybe his own predictions. Pero hindi ko siya sasabihin sa inyo on the air kasi so yun. So bali si Jid basta siya yung magiging panggulo, 'di ba? Dun sa especially yung parang unknown relationship nga, 'di ba, ni ano pangalan niya nito? Ni Yuri at saka ni No. 'Di ba? Yung unsure moments, yung mga hindi siguradong pangyayari sa kanila. Alam niyo, ganyan naman talaga 'yan, no? May taong kaya kang guluhin at may taong kaya kang suportahan. At sa pinakita sa atin all throughout, ipinakita sa atin din na kahit hiwalay, kahit okay, ang importante, ikaw pa rin yan eh. Ipakita mo pa rin kung sino ka. Huwag ka mahihiyang ipakita sa ibang tao kung sino ka. Dahil kapag nahiya ka, mag-iibang tingin nila sa'yo. Diba? And to this way of what we've seen all throughout this less than an hour episode, ipinakita din talaga sa atin yung mga specific situations din. Yung panggugulo ni Jid. Actually, katulad nung kay Pam at saka kay Keng, 'di ba? Na sinabi ko nga kanina na minsan nasa loob ang kulo. Kasi bakit? Kasi you never know about the person. 'Di ba? Tandaan nyo guys, minsan lang maging mabait ang isang tao. Huwag nating i-take into the negativity. Why? Kasi hindi lahat ng tao ay may kulo sa loob at huwag ninyong aabusuhin lahat ng taong mabait sa mundo. Diba? Tandaan natin that love always win. Ayun, so take 2 daw doon. ulit. Kaya laging tandaan,
love always wins sa pagpapatuloy ng ating magiging kwentuhan sa huling 5 episode natin. Dito lang yan sa Lovesick 2024. Sa mga nakatutok sa Patreon at dito sa NS Channel, maraming salamat po sa inyo nga po naging pagsama sa akin. At kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel at sa Patreon muna tayo, you can avail for paid or for free. Kaya go to patreon.com/Nathaniel Subida. And kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa ika-10 episode na natin ng Lovesick 2024. Para sa NS Reaction, ako po si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember, always choose to love, always choose to be loved, and always choose for what is the best. At laging tandaan din yung sinabi nga kanina, di ba? Na if you, ano yung sinabi nga kanina ni ano? Oh, ayan. If you wait too long, they won't wait around. Di ba? Hanggang sa uli. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. And bye!